Leng khat kitahna hi ichan geiya thupi hitam? Leng Hezekiah kitahna hi laiyin kasemin, kitahna hin mi ahin soi ti hi Bible a akimun. Toh lhonin Pakaiyin bol in ati bol a, Pakai a dinga gunchu tah le kitah tah a hinkho man hi, mihaupan sum amu thei patna sum ana kikhol khom a, abeidonna ahiloule tahsa dammona ham tengle aga kilahdoh a, akijenna tobangin Pakai anga kitah tah a hinkho imanna hi, hitobanga leng Hezekiah in thi ding ahi phat a Pakai koma akitahna ho aga phon le, ahinkho kum 15 akijop be hi kagel le kitahna hi apoimo in, gunchu tah in Pakai natong u hite. Ti chu leng Hezekiah a kona chomcha ikitilkhou nau thu isei u toh lhona la a kahin sah ding ahin, ana ngai u hite. Leng Hezekiah hatah in adammo, themgaopu chun Pakai thupeh apom. Nanatna kon damdoh jou pon nate, thi din kigo tan tin aseipeh tai. Kitah tah a hinkho iman hinam, gunchu tah a Pakai kin ibol hinam, Pakaiyin bol in ati ibol hinam. Leng Hezekiah banglam ngan ataovin, kitah tah a nakin kabol ahi, kabol dia nadei bol jing kahi atin, lhasetah in hiti chun aseiye. Kitah tah a hinkho iman hinam, gunchu tah a Pakai kin ibol hinam, Pakaiyin bol in ati ibol hinam. Leng Hezekiah taona akisangin, kum 15 ahinkho apeh be. Itaona sanna a um theina din, damlai hinkhon Pakai natong ute. Kitah tah a hinkho iman hinam, gunchu tah a Pakai kin ibol hinam, Pakaiyin bol in ati ibol hinam. Kitahna in mi ahin so thei e, thu jouse mi vang thi vah ding ahi. Kiletsahnan mihem asuneuvin, kineosahnan mi achoisang thei e. Kitah tah a hinkho iman hinam, gunchu tah a Pakai kin ibol hinam, Pakaiyin bol in ati ibol hinam. Kakipah e, angaiya ana ve jouse Pathen in nabonchau chunga phatthei naboh peh uvin tin, kitah tah a hinkho mang dinga ikitilkhou nau Leng Hezekiah thusima kona la kahin sem ingai u ahin, studio a kakhum naipoi. Studio ikhum doh uva, houin sung dunga isah theina diuvin jong taonan kikop u hite ti chu chomcha taona ngaichat jong kahin phon be ahin, kakipah e avel vel in.